Falcon 200 versus una HJ 250 NK. ¡Nos vamos a batalla! La Falcon 200 cuenta con un motor de 195 centímetros cúbicos y 13.5 caballos de fuerza, mientras que el HJ 250 NK cuenta con un motor de 223 centímetros cúbicos, 17.7 caballos de fuerza. ¿Quién cree que sería el ganador de esta competencia? Y aunque todo depende del kit de arrastre y del piloto, suscríbete y comenta quién sería el ganador.